Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Эстетикон гимнастикӕмӕ фылдӕр хъусдард аздахын ӕмӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадмӕ скӕнын ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Цӕгат Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйы федерацийы сӕйраг тренер дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны архайд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн уый хуынд ӕрцыд нӕ республикӕмӕ ӕмӕ йын цыбыр ӕмгъуыдмӕ цы куыдз бантыст бакӕнын, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Алыварсонӕй дӕр размӕ цӕуын ӕмӕ профессионалон бӕрзӕндтӕм хизын ахӕм нысанӕн хуынд ӕрцыд нӕ республикӕмӕ Цӕгат Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйы федерацийы сӕйраг тренер. Хӕларадон ахастытӕ нӕ федерациимӕ уымӕн сфидар сты цалдӕр азы размӕ нӕ республикӕмӕ радон балцы рӕстӕджы. Уӕд Елена Чухлебова уыд ӕрхонгӕ жюрийы уӕнг. Ногазон улӕфтыты рӕстӕджы хуынд ӕрцыд уымӕн ӕмӕ сӕхицӕн ис къуындӕг куысты график ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгӕмгъуыдмӕ ауагътой мастер-класстӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ семинары хуызы уроктӕ та тренертӕн. Сегодня я пробуду до вечера здесь и думаю посмотреть все команды, дать свои рекомендации, разбор упражнения, какие-то советы по эстетической гимнастике двигается вперед, как и любой другой вид спорта. Дать какие-то советы по выполнению элементов движения тела, связок тела, ну, провести мини-семинар с тренерами, объяснить все, если какие вопросы есть, ответить, детям показать, посмотреть упражнения, посмотреть, на каком уровне находятся команды Цхинвали, чтобы впоследствии на всероссийские соревнования тоже ваша республика была представлена. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг тренер ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй фыццаг цалдӕр минутмӕ уый бамбӕрста, цы нӕ фаг кӕны ӕвзонг гимнасткӕтӕн ӕмӕ цӕуыл хъӕуы фыццаг рады бакусын. Ныртӕккӕ гимнасткӕтӕ ахуыр кӕнынц ног композици, кӕцыйыл кусдзысты иу азы бӕрц, цӕмӕй йӕ бакӕной ӕмбӕлон ӕмвӕзадмӕ. Аивады ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы президент Цхуырбаты Зема куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕмӕй гимнастикон кафт искуы равдисой, уый тыххӕй хъуамӕ дзуапп дӕтта ӕппӕт хореографион домӕнтӕн ӕмӕ уый та у стыр алыварсон куыст. Мы стараемся развивать эстетическую гимнастику. Ну, так получилось, что я была инициатором того, чтобы в Южной Осетии развивалась эстетическая гимнастика. Люблю я этот вид спорта и не напрасно люблю, потому что это очень хороший вид спорта. Мы, конечно, создаем связи. Связи со всеми федерациями по России, но самая близкая федерация для нас – это Федерация эстетической гимнастики Северной Осетии. И у нас давнишняя дружба. Для нас очень полезно это общение. И мастер-классы, которые она нам даст, дадут результат хороший в будущем, конечно. Ныртӕккӕ эстетикон гимнастикӕмӕ хъӕуы фылдӕр хъусдард аздахын, уымӕн ӕмӕ аивадон гимнастикӕ бацыд хорз ӕмвӕзадмӕ. Уыцы къӕпхӕнмӕ схизын кӕнын хъӕуы эстетикон гимнастикӕ дӕр. Мастер-класстӕ уагъд цӕудзысты дарддӕр дӕр, стыр пълӕнттӕ ис ацы азимӕ баст дыууӕ федерацийӕн дӕр. Дети готовы. Я знаю, что художественная гимнастика и эстетическая, они вот, ну, как бы идут нога в ногу, да, бок о бок. То есть есть, ну, можно сказать, кто невооруженным взглядом, небольшие разницы между художественной и эстетической гимнастикой, но разница есть, и поэтому, ну, дети готовы физически как То есть гимнастки, вы даже вот они за пару минут можете сделать вывод, чего не хватает, Конечно. и по какому вот направлению нужно идти. Конечно, я уже прям сразу начала давать рекомендации какие-то. Сейчас будем, конечно, будет более подробный разбор упражнения. Вот упражнения я уже видела, просто я в этом зале не первый раз. Я здесь была в 2017 году на соревнованиях. Вот, поэтому я видела, с девочками я знакома, с тренерами, с гимнастками знакома, потому что мы ездили на соревнования, встречались неоднократно. Цӕмӕй хорз фӕстиуджытӕ уа ӕвзонг гимнасткӕтӕн, уый тыххӕй куыст нӕ лӕууы иу бон дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй тренировкӕтӕ уадзынц ногазон улӕфтыты бонты дӕр. Ацӕугӕ азы бирӕ нӕ бантыст къордӕн, уымӕн ӕмӕ цалдӕр мӕйы уыд карантин ӕмӕ сын нӕ уыд кусыны бар. Фӕлӕ кӕд ног азы уавӕр фӕива, уӕд сӕхи цӕттӕ кӕнынц равдыстытӕм. Плитиана Дехты Джони, информацийы рауагъдабон. Фыццаг бынӕттӕ дыууӕ номинацийы. Не мбӕстаг курдиатджын зарӕггӕнӕг Мӕргъиты Лейла хайад райста Налцыччы уагъдцӕуӕг аивӕдты олимпиадӕйы ӕмӕ йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Ирыстоны кад систа ӕмбӕлон ӕмвӕзадмӕ. Лейламӕ ис дарддӕры хорз фӕндтӕ ӕмӕ сӕ нӕ басусӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг зарӕггӕнӕг Мӕргъиты Лейлӕйӕн та уыд радон ӕнтыст. Уый хайад райста Налцыччы уагъдцӕуӕг фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон аивӕдты олимпиадӕ Таланты Евразийы ӕмӕ бацахста фыццаг бынӕттӕ дыууӕ номинацийы академион вокал ӕмӕ эстрадоны, ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдис дипломтӕ ӕмӕ майдантӕй. Я исполняла песню «Сиси Кетч», эстрадный вокал. Академический вокал я исполняла «Призрак оперы». Я не ожидала, что прям и по эстрадному, и по академическому получу первые места. Я хочу сказать огромное спасибо президенту Республики Южная Осетия Анатолию Ильичу и своему спонсору Анатолию Дианозовичу. Огромное спасибо им за поддержку. Также хочу выразить слова благодарности жителям и Южной Осетии, и Северной Осетии. Они так болели за меня, поддерживали, столько поздравлений, и я от души просто очень благодарна и желаю им всего самого наилучшего. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕхсӕнадӕмон аивӕдты олимпиадӕмӕ уый йӕхи цӕттӕ кодта мӕйы дӕргъы, ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ бантыст фыццаг бынӕттӕ бацахсын. Лейла у бирӕ музыкалон конкурсты ӕмӕ фестивалты лауреат. Музыкалон хаххыл кӕд нырма цыппӕрӕм курсы ахуыр кӕны, уӕддӕр ын дзӕвгар ӕнтыстытӕ ис ацы фӕдыздӕхты. Ныр та фӕнд кӕны Уӕрӕсейы уагъдцӕуӕг зынгӕ музыкалон проект «Голос-ы хайад райсын. В подготовке мне помогает моя учительница, педагог по вокалу Скалдина Елена Викторовна. Мы упорно работаем, готовимся каждый день по 2 раза. Самый большой успех — это то, что у тебя есть дар от Бога, то есть талант, который оценивают все, то есть большинство. Но самый запоминающий конкурс-фестиваль — это был фестиваль во Франции и в Москве «Истоки». Ну, еще, кстати, в Питере «Будущие планеты». Вот, это мои самые такие запоминающие. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг ма кусы музыкалон альбом бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Уый банысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй кусдзӕн йӕхиуыл ӕмӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ кӕй барухс кӕндзӕн ног музыкалон номыртӕй. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕгзӕрдӕ равг ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд. Ацы бонты чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн ногазон бӕрӕгбон балӕвар кодтой нӕ театры артисттӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ уарзондӕр аргъӕутты хъайтартимӕ кафыдысты ӕмӕ зарыдысты назбӕласы алыварс. Уӕлдай ӕхсызгонӕй та уыдон сымбӕлдысты смурфиктыл. Спектаклӕй райгондӕй баззад нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ дӕр. Рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон мадзал паддзахадон драмон театры артисттӕ чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн бацӕттӕ кодтой ногазон театралон равдыст. Мадзалы райдианы аргъӕутты хъайтартӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты февзӕрын кодтой аргъӕутты диссаджы дунейы, цыран уыдон ӕввахсдӕр базонгӕ сты сӕ уарзондӕр мультфильмты хъайтартӕ Смурфиктимӕ. Зазбӕласы алыварс ма аргъауы хъайтартӕ сывӕллӕттимӕ зарыдысты, кафыдысты, бацӕттӕ сын кодтой алыхуызон цымыдисон хъӕзтытӕ дӕр. Смурфиктӕй дарддӕр ма аргъауы хайад райстой ӕндӕр мультфильмты хъайтартӕ дӕр. Сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт хъуыст алырдыгӕй дӕр. Уыдон райдзаст цӕсгӕмттӕм гӕсгӕ зӕгъӕн уыд, бӕрӕгбон сӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй фӕцыд, уый. Куыд алы аргъау дӕр, афтӕ ам дӕр тох кодтой хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад, зындгонд мультфильмты ӕппӕрццаг фӕлгонцтӕ Гаргамель, Баба-Яга ӕмӕ ацӕугӕ азы символ Мыст бахъавыдысты сывӕллӕттӕн сӕ ног аз фенад кӕнын, фӕлӕ та ам дӕр фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Мадзалы кӕрон сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ аргъауы хъайтартимӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕты равдыст ныууагъта иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ. Больше всех мне понравилось снежинки и зима. Еще зайки и еще снеговики. А смурфики тебе не понравились? Да. Да, понравились? Было весело? Ну, мне все там понравилось. Все. И снег, и вот эти, и платье это, и Деда Мороз понравился, и Снегурочка. С Новым годом всех! Было очень интересно, и когда пришли смурфики, это было еще интереснее. Ногазон мадзалы рӕстӕджы хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг уыд куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Было очень замечательно и очень много впечатлений от сказки. Мы сегодня впервые здесь. И Театралон равдыст «Смурфики» сӕвӕрдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Саппиаты Зӕлинӕ. Хатт райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультеты студенттӕ. Ногазон аргъау ма театры сценӕйы ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ноджы дыууӕ хатты 13 январы боны 12 ӕмӕ 3 сахатыл. Бӕзырты Стелла, Хъоцты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.